et la voiture est repartie. Le chien encore tout étourdi fait celui qui ne comprend plus. À la même heure un peu partout, d'autres chiens sont devenus fous. Appuie sur l'accélérateur, 110, 120, 130 à l'heure. Le chien va-t-il nous rattraper? Il avait beau être bâtard, il était capable d'avoir des accents de fidélité. Effectivement, le chien courait après l'auto qui s'enfuyait. Il y a toujours une petite morale dans mes histoires. Les maîtres se sont retournés un court instant pour vérifier si le chien les suivait encore. Mais le code vous a dit 100 fois qu'il faut regarder devant soi et la route a compté 2 morts. Ouais, bienvenue pour leur gueule. Après l'horrible collision d'une 604 et d'un camion, shabadabada, madame, shabadabada, madame. Et c'est vrai que les routiers, vous savez pas, ils sont sympas des fois. Vous pensez pas? Alors le chien s'est arrêté, on ne sait pas s'il a pleuré, on ne sait pas s'il s'est marré. Il est parti à travers champs, loin des rumeurs de l'accident, la queue flottant au vent d'été. Une petite fille l'a recueilli, et mort au con et vive la vie. Mort au con et vive la vie. Mort au con et vive la vie. D'accord. Ah non, très bien. Satirique. Alors là, nous sommes. Salut Romain. Je viens du Morvan, mais pour le moment, il y a aussi des vaches ici. Et je suis arrivé près de Bernay, dans la région, et j'ai rencontré des vaches. Alors, des vaches qui m'ont fait des confidences. Donc, ça s'appelle Confidence Bovine. Écoutez donc les confidences d'une vache mélancolique, laquelle au cours de mes vacances me confia l'air pathétique. La vie des vaches est affolante, beaucoup plus que la vie des chiens. Jamais je ne suis délirante, quoi qu'en pensent tous les humains. Je donne sans qu'on le demande du lait pour tous les nouveau-nés, à croire que c'est une offrande pour ne pas être sacrifié. Oh, pitié, pitié pour la race des bovins, pitié, pitié pour le steak européen. Mais quand au-dessus de ma tête me font dire à vous les Français que la plupart du temps vous êtes fait cocu par tous les Anglais, souvenez-vous de Trafalgar, ou bien encore de Waterloo, ne croyez pas que je m'égare, que je monte sur mes chevaux. C'est pourtant le cas aujourd'hui, en Angleterre, moi grande folle, servir en tauromachie dans les corridas agricoles. Oh, pitié, pitié pour la race des bovins, pitié, pitié pour le steak européen. Lasser des œufs dans notre monde n'existe pas, et puis d'ailleurs, il n'y a que les poules qui pondent. Moi, je vèle, c'est une erreur. Sachez bien que dans ce cas, au grand jamais, je ne resquille. Tous mes petits veaux n'auront pas dormi au fond de la coquille. Si jamais dans les journaux, vous lisiez dans une nouvelle qu'une poule a pondu un veau, on en parlerait à Bruxelles. Oh, pitié, pitié pour la race des bovins, pitié, pitié pour le steak européen. Qui donc est le plus fou des deux, de l'homme ou bien de l'animal? Moi, vache, je ne vois que ceux qui sont prêts à me faire du mal. Car si vous autres, en temps voulu, dans vos bureaux, au lieu de faire les clowns, avez soigné vos vues à l'ombre des vétérinaires, vous auriez lu dans leur rapport, maintenant fouillé pour toujours, qu'au ministère, on veut d'abord me rendre folle, sans amour. Pitié, pitié pour la race des bovins, pitié, pitié pour le steak européen. Avant d'aller au purgatoire, sans preuve de mea culpa, mes sœurs, c'est aléatoire, iront droite vers le trépas. Elles n'auront aucune chance, seront prêtes au vachicide, des hommes qui ont l'arrogance d'être fiers pour un génocide.
Mais je suis sûr qu'en l'au-delà, je suis vache en réalité. C'est pourquoi j'ai dit tout cela, sans aucune velléité. Oh pitié, pitié, pour la race des bovins. Pitié, pitié, pour le steak européen. Que je sois bretonne ou normande, et peu importe la région, il y a l'offre et la demande, je n'entre pas en religion. Dans vos prairies pleines de verdure, je pose sans aliénation des bouses qui n'ont pas l'allure de nos ministres en réunion. Seul dans le confessionnal, je trouverai le débouché. Vous me trouverez sur l'étal pour la renommée du boucher. Pitié, pitié pour la race des bovins. Pitié, pitié pour le steak européen. Oh. Voilà, c'est le petit parole avec une petite vache. Alors là, c'est un peu différent. Mais bon, c'est des chansons de cabaret, alors il faut s'habituer un peu au texte. Mais c'est pas grave, vous les connaissez pas, bien sûr. Pas encore. Non, vous les connaissez pas. Mais, enfin, vous savez, j'ai 18 disques. Hein, et un livre entier. Je vous dis ça comme ça. Au cas où ça va faire. Alors, je vais chanter une chanson qui s'appelle Des Amours. Des Amours, au pluriel. Des amours très particulières, car c'est un garçon très particulier qui ne cherche pas de jeunes cavalières, car il est attiré par des cavaliers. Sa mère tant de fois a fait des prières pour que chez les femmes il trouve sa moitié. Peine perdue, elle devra s'y faire si elle veut un fils bien dans ses souliers. Elle a des amours, paraît-il hors normes, mais c'est pas de sa faute, elle n'a pas choisi. Aucune attirance pour elle chez les hommes, mais aime son ami quand elle lui sourit. Il y a tant de douceur dans toutes ses formes, celle de son corps et de son esprit. Elle n'a qu'un regret, des parents conformes qui ont tourné la tête, qui n'ont pas compris. N'a qu'un amour, son fusil de chasse. Comme il le bichonne, comme il le nettoie, sur la cheminée, devant la grande glace, toujours bien en vue, sur son socle en bois. Vêtu comme Rambo, franchement la classe, avec ses copains, il se prenne pour des rois. Dans son cœur, sa femme n'a que la deuxième place. Bah oui, c'est comme ça. Il fallait faire un choix. Ils ont des amours, on va dire normales. Et elle ensemble, peut-être pour la vie. Ils se sont connus au cours d'un grand bal. Fiançailles, mariage, les enfants ont suivi. Aimer homme ou femme, mais le principal n'est-il pas d'aimer à n'importe quel prix. Tant que c'est l'amour, tout devrait être égal.
quand on ne passe pas après un fusil. Aimer homme ou femme, mais le principal n'est-il pas d'aimer à n'importe quel prix? Tant que c'est l'amour, tout devrait être égal. Tant qu'on ne passe pas après un fusil. Voilà, bon, c'était pas démoralisant, ça va. Alors, maintenant, je vais faire une autre chanson. Alors, je vais poser une question, vous savez, comme on pose à la télé. Est-ce que vous savez ce que c'est qu'un gérontophile? Quelqu'un qui aime les vieux? Oh, merci, monsieur. Ben, moi, j'aime les vieux. Et les vieilles, surtout. Je préfère les vieilles. Alors, ça s'appelle le gérontophile. C'est une chanson, j'ai écouté les paroles, il faut bien écouter parce que là aussi il y a des petites astuces comme d'habitude. Alors, je me cale, c'est difficile ici. C'est un tango. Certains de nos petits congénères ont la manie bien singulière. Tomber bêtement amoureux de plus jeune que quelques dangereux maniaques qui de leur ardeur démoniaque vers les tendrons les jouvencelles et les pucelles gamines nubiles et novices sont bien l'objet de leur sélice. Ils font la sortie des lycées, c'est insensé, car c'est irréparable offense à la pureté de l'enfance, perpétrée par ces renégats, fait du dégât. Oui, ce genre d'enfantillage nous met le doigt dans l'engrenage. Ah, je suis désolé, je fais des kilos. Vis-à-vis du code pénal, ça peut faire mal. De ce côté, je suis tranquille, car moi je suis gérontophile. La bonne soupe est dans les vieux pots, ouais, c'est mon topo. Viens m'aimer, viens m'aimer, mes mères. Le temps fait du bien à l'affaire. J'aime ce grain de sel dans tes cheveux. Et le regard de tes doux yeux, de tes yeux bleus, de tes yeux bleus. Un petit examen s'impose derrière le bois aux épineux. Mignonne, allons voir si l'arthrose n'a point d'effet libidineux. J'aime les doyennes et les douairières, les grisonnantes et les rombières, les femmes d'académiciens. Hey. Je fais dans l'ancien maison de retraite ou hospice. Voilà de bons endroits propices pour n'accalmer le petit doigt. Ouais, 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 on a le choix. J'aurai d'après les psychologues l'obsession de l'archéologue, le complexe du reliquaire, de l'antiquaire, ouais, n'importe quoi. Dans les cimetières, il y a des veuves, presque fraîches et presque neuves, qui tomberaient leurs culottes de deuil en un clin d'œil. Tant de soldats morts en campagne ont abandonné leurs compagnes. D'autres en panne sur la page 3, ouais. Kama Sutra, celle-là ne demande qu'à nous suivre, histoire de compulser le livre, le dévorer jusqu'à plus fin, ouais, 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 jusqu'au mot fin, FN. Viens m'aimer, viens m'aimer, mes mères, le temps fait du bien à l'affaire, j'aime ce grain de sel dans tes cheveux, et le doux regard de tes yeux bleus, de tes yeux bleus, de tes yeux bleus.
un petit examen s'impose. Derrière le bois aux épineux, mignonne à l'envoi si l'arthrose n'a point d'effet, jambilineux. Vivez, prenez de la bouteille, revenez quand vous serez bien vieille. Ridez, décrépite et dentée, ouais, ça peut me tenter. La muette amplifie le geste, vous montrez qu'elle a de beaux restes. Et la sourde crie bien plus fort, encore, encore. Madame, quel désir vous agite? Est-ce le diable qui vous excite? Eh oui. Oh non, monsieur, mon corps frissonne, frissonne, frissonne. C'est Parkinson. Parfois ma dérision s'égare. Je rêve de la perle rare. Merci. Qui aurait connu la maman? La maman. De Jeanne Calment. Oui. Bon. Oui, pourquoi pas. Alors, bon, j'ai commencé un peu comme tous les guitaristes avec Brassens. Alors Brassens, c'est très difficile, on croit que ça fait boum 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 boum. Je vous signale que dans le minimum des accords de Brassens, à part quelques chansons, il y a 12 à 13 à 14 accords. Donc c'est uniquement, vous êtes trompé par la basse de le bassiste. Voilà. Alors là, c'est une chanson, un hommage à Brassens, qui était mon maître. J'aurais pu prévenir un peu, mon salaud. J'ai les doigts qui pèsent 200 tonnes au solo. On s'en va pas comme ça à pied dans les prairies de l'au-delà. Les enfants de la rue de la gaieté n'en reviennent pas, n'en reviennent pas. Lorsque j'avais trois sous à boire, autrefois, c'est pas pour acheter de la marijuana, non, non, non. Je courais chercher la partition d'une des putains de chansons qui me filait des crampes aux poignets. C'était le métier qui rentrait. Pardonnez-moi si ce soir je vous tutoie. Pour moi, la Jeanne et l'Auvergnat, c'était toi. Un phare de bonté s'est éteint, c'est pas les rockeurs de Libé, ni leurs branleurs tous parisiens qui vont pouvoir nous consoler. J'imagine pas des bonheurs dans les cieux, passant sans ôter ton chapeau devant le bon Dieu. Et d'ailleurs, on a beau savoir qu'il n'existe pas, quand bien même, comment ne pas lui en vouloir. Quand la mort nous prend ce qu'on aime, si tu croises de l'autre côté l'horizon, l'ami Montaigne, Guiron ou François Villon, ils vont être contents de te voir. L'éternité c'est emmerdant, sans un petit air de guitare pour faire danser les neiges d'antan. Tu aurais pu prévenir un peu, mon salaud. Devant à la gaieté, on a le cœur beau. Il me reste un bouquet d'accords pour te chanter dans nos mémoires. 100 ans après qu'aucun ne sort, on grattera encore nos guitares. On grattera encore nos guitares. Merci. Continue. Ah ouais, ouais. Bon. Alors.
Alors je pense qu'ici, tout le monde a eu une première fois, non? Enfin, moi j'espère, sauf la petite, bien sûr. Mais bon, c'est une première fois. Alors, il y a un refrain très simple, c'était la première fois. Mais bon, c'est très très simple, vous allez voir. Il n'y a pas plus simple. Alors, c'est une chanson, c'est la première fois. Écoutez. J'avais 15 ans et lui 30 ans, deux fois mon âge. La première fois, je rencontrais mauvais présage. Pris rendez-vous ce vendredi du mois de décembre. Je me rappelle, nous étions seuls, tous deux ensemble. Car c'était la première fois, c'était la première fois, c'était la première fois. C'était la première fois, c'était la première fois, c'était la première fois. De choses et d'autres, il me parla pour me rassurer. Puis m'expliqua tout simplement ce qu'allait se passer. Il confirma toutes les choses auxquelles je pensais. Que seul le soir, dans ma chambre, j'imaginais car c'était la première fois, c'était la première fois, c'était la première fois. C'était la première fois, c'était la première fois, c'était la première fois. Presque allongé dans ce fauteuil sans accoudoir, ouais. Ma tête posée sur le dossier me fit asseoir. Sa main de moi s'est approchée, tout doucement m'a effleuré. Et lorsque ses doigts m'ont touché, c'est tout mon corps qui a frissonné, car c'était la première fois, c'était la première fois, c'était la première fois. C'était la première fois, c'était la première fois, c'était la première fois. Car mon cœur battait la chamade, je sentais au fond de moi cette peur, cette détresse. C'est alors qu'il commença, alors je fermais les yeux. Il me dit je serai prudent, j'aurais aimé être une sorcière, ayant le pouvoir d'arrêter le temps, car c'était la première fois, c'était la première fois, c'était la première fois. C'était la première fois, c'était la première fois, c'était la première fois. Me demanda alors mon aide, me dit soulève-toi un peu. Ce que je fis naturellement, oui. Sans retenue, c'était bien mieux. Et c'est alors que je sentis le sang couler au fond de moi. Il m'a dit que c'était fini. Déjà? Ah bon? Ça s'était bien passé, ma foi. D'un seul coup, elle est partie. Ouais. Je reprenais alors mon souffle. J'avais un peu mal, c'est normal. Et vous me comprenez sans doute, car c'était la première fois, c'était la première fois, c'était la première fois. C'était la première fois, c'était la première fois que j'étais chez le dentiste. Si vous pensiez à autre chose, ce n'est vraiment pas de ma faute. Faut consulter un spécialiste. Bon, ça va, vous êtes encore là? On continue. Alors pour vous rassurer, oui, bon, il n'y a pas grand monde, mais c'est fantastique. Mais j'ai eu le plus gros, près de Serre Chevalier, j'ai fait un spectacle, qui était annoncé. Donc je suis arrivé comme ici, 2 heures avant, bien sûr, tout préparé, etc. 2 heures avant. Ah oui, 2 heures avant. Mais non, c'est parce que j'ai oublié le micro. Excuse-moi. C'était la première fois. C'était la première fois. Ouais. Et c'était dans une église, hein, près de Serre Chevalier, pas loin. Et j'ai eu un client. Et 2 clients, il y avait sa femme. 2 personnes, c'était extraordinaire. Dans une église. Bon, j'ai raccourci le truc, mais il y avait 1,40 m de neige à l'extérieur. Donc c'est pour ça que les gens ne sont pas venus. Mais ils avaient tous payé, hein. Donc je m'en fous, j'ai quand même encaissé les sous.
Non, mais c'est comme ça, c'est le dessin. Et après, j'ai refait le spectacle à Serre Chevalier dans la grande salle municipale. Voilà, c'était une anecdote comme ça parmi d'autres. Alors, cette chanson s'appelle « Souviens-toi, Marie ». Souviens-toi de ce jour de fête, j'avais mimé vos habits neufs, j'avais de belles idées en tête, je voulais m'amuser un peu. Le soir dans ma petite mansarde, toute la semaine j'avais rêvé de toutes les jolies campagnards qui dans mes bras auraient tourné. Et puis à toi qu'est arrivé, Marie avec ton petit museau, toi t'es venu pour t'amuser avec tous les gars du hameau. Seulement voilà, t'as pas eu de chance, on est restés tout seuls nous deux, on a même fait toutes les danses, après ça fut encore mieux. Maintenant Marie, tu sais la suite, je voulais te rappeler que le début, dis-moi qu'on va se marier vite, le temps des foins est prévenu. Ça fait 2 ans que tu fais attendre, pourrais-tu bien changer d'avis, dis-moi je voudrais bien comprendre, si tu m'aimes, si c'est fini. J'ai pas été à l'école, mais chérie dans le lit de la vie, viens tu peux me poser des cols, ou quel soleil quand c'est midi. Je sais regarder les étoiles, cueillir les fleurs dans les champs, et l'araignée qui fait sa toile, même que j'en suis drôlement content. Bien sûr j'ai eu des amourettes, mais j'ai un cœur qui a pas servi. Marie, je veux bien te mettre en tête, que si je t'aime c'est pour la vie. Ça dans les villes, seulement n'en pense pas un mot. Là-bas l'amour c'est trop facile, et je te jure que c'est moins beau. On dit souvent ça dans les villes, seulement n'en pense pas un mot. Là-bas l'amour c'est trop facile, et je te jure que c'est moins beau. Marie regarde toutes ces roses, elles sont à toi, elles sont à nous. C'est mon cadeau, c'est pas grand chose, mais y'en a qui n'ont rien du tout. Les autres sont à la messe, dans les bons s'allongera un peu. On fera l'offrande à notre déesse, mais pas de la même manière que. Pendant que les autres sont à la messe, dans les bons s'allongera un peu. On fera l'offrande à notre déesse, mais pas de la même manière que. Plus tard, quand on aura pris de l'âge, on pourra plus aller au champ. On sourira des bavardages, nos gosses partis en faire autant. Mais je cause et je vois qu'ils pleurent. Seulement tu pouvais m'aimer, moi aussi pleurer, bonheur, Marie, Marie, si seulement c'était vrai, si seulement c'était vrai, si seulement. Voilà, je vais boire un coup de rosé là. C'est juste pour éclaircir la voix. J'ai juste pour éclaircir la voix. C'est du rosé, vous voyez, du glaçon. Tu me fais le même et puis tu me fais un demi. Bon, je continue. Je vais pas aller en même temps. Vous n'en avez pas marre ? Je m'arrête quand vous voulez. C'est comme les Xbox. Bon, en principe, les Xbox, on met des pièces, mais bon. Hein. Mais là, bon, on fait avec. Alors, cette chanson s'appelle Plus tu es heureux. Attention, le texte parfois. Ouais. Je vois mal de plus en plus mal. Tu peux faire mettre un peu de lumière pour juste là. Plus tu es heureux, plus tu acceptes les autres. T'aimes un peu, alors t'aimes les autres. C'est pas question d'orgueil, c'est question de repos. Si tu as envie de vivre, tu découvres ton dos. Tu te couvres d'un linge que tu as délavé. Alors des dinosaures, culture et société. Quand tu étais petit, souviens-toi de ces marques. On t'apprenait déjà que jouir c'était le diable. Tu n'as pas rétabli le moulage des cons, il est dans la fosse commune.
de ta conscience, la même qui te parlait de cette moralité, à te faire bander devant les fils tiers. Oh, plus tu es heureux, plus tu acceptes les autres. Si tu t'aimes un peu, alors t'aimes les autres. C'est pas question d'orgueil, c'est question de repos. Si tu as envie de vivre, tu décourbes ton dos. Tu remplaces le marbre qui gît dans ton cerveau par des feuilles de buis qui claquent quand on les brûle. Écoute les enfants bien faire autour de toi. Cette petite fille qui te demandera, est-ce que tu as toujours des étoiles sur toi? Est-ce que les pierres crient quand la mousse les noie? Est-ce que les fourmis ont des sacs de rêve à cheval sur leur dos? Qu'elles portent à leur tanière? Oh, plus tu es heureux, plus t'acceptes les autres. Si tu t'aimes un peu, alors t'aimes les autres. C'est pas question d'orgueil, c'est question de repos. Si tu as envie de vivre, tu découvres ton dos. Tu n'as pas inscrit ta fiche perforée dans tes amours pirates. Tu aimes comme tu respires. Un arabe est passé, tu as envie de lui. Je le regarde pénétrer dans ton sourire. Il n'y a pas de prophétie de faire avec tout ça. Je le découvre un jour, tout seul, tu le sens pas, mon copain Isidore s'est fait une famille, en écoutant piailler les rossignols la nuit. Oh, plus tu es heureux, plus t'acceptes les autres. Si tu t'aimes un peu, alors t'aimes les autres. C'est pas question d'orgueil, c'est question de repos. Si tu as envie de vivre, oui, tu découvres ton dos. Sors à peine de ton carcan social, ou que tu te sentes prêt à plonger dans l'espace, cela importe peu ce qui est important. Si que tu brûles enfin, que ça remue dedans, un jour nous aurons des manuels de politique interne, certains bouquins d'histoire à foutre dans les poubelles. Ce sera l'avènement des sens débridés, des gens qui se pénètrent sans se présenter. Oh, comment tu t'appelles? Qu'est-ce que tu fais dans la vie? Combien t'as de médailles? Et de quelle partie? T'as pas du tout besoin d'avoir des références ni de te justifier dans cette mer immense. Ton monde est dans ta tête, ensuite dans tes mains. Plus tu es heureux, plus t'acceptes les autres. Si tu t'aimes un peu, alors t'aimes les autres. C'est pas question d'orgueil, c'est question de repos. Si tu as envie de vivre, tu découvres ton dos. Oh, plus tu es heureux, mieux t'acceptes les autres. Si tu t'aimes un peu, alors t'aimes les autres. C'est pas question d'orgueil, c'est question de repos. Si tu as envie de vivre, de vivre, de vivre, tu découvres ton dos. C'est une chanson que je chante depuis très longtemps. Malheureusement, cette année encore, nous sommes en mois de juillet, je crois que c'est 27 ou 28, aujourd'hui même plus, peut-être qu'on va battre le record même, parce que... Mais quel record ! Le record, vous allez voir, ça s'appelle le tango du CRS. Non, non, vous allez voir. C'est pas ce que vous pensez. Ben, je pense. Peut-être. Alors attention, le tango du CRS. Plaignez, plaignez les mal-aimés. Vous ne voyez que la façade. Mais à l'effort du bouclier, le
drame se joue sans façade. Docteur Jekyll et Mr. Hyde, les jugulés de la brigade, les schizophrènes du règlement, font agent double assurément. Touffe les cordes, touffe les. La question diabolique se dresse sans réplique. Touffe les cornes, touffe les. Ils peuvent jouer de la matraque. Après ces Jean-Sébastien Bach et mes Dylan Alain Souchon et mes mêmes mes chansons, sous les casses n'est qu'une prière, mais que l'on jette la première pierre à celui qui n'a pas fauté, même en service commandé. Flic hors de tout flic, la question diabolique se dresse sans réplique. Tout flic hors de tout flic, en manif ils avancent, en manif ils reculent. Ça ressemble à un pas de danse, c'est le tango du CRS. En première ligne ils sont placés, politiquement c'est bien réglé, organisé par le pouvoir. Pour les masses c'est un défouloir. Tout flic hors de tout flic, la question diabétique, ouais, diabolique, se dresse sans réplique. Touffe les cornes, touffe les. Mais aujourd'hui dans mon quartier, une drôle histoire est arrivée. Son pistolet s'est tué. Cela fait 40 cette année. Mais pas de la démagogie, non. Vouloir vous parler de ici, connaît la détresse. Dernier tango du CRS. Alors, c'est pas parfois toujours heureux mes chansons, hein. Mais il en faut un peu. C'est des faits d'actualité qui sont réels. Alors, voyons, qu'est-ce qu'on va faire? Alors, ça, c'est une histoire, ce qui vous rappellera tout de suite, c'est. Ça s'est passé réellement, donc c'est une chanson que je reprends. C'est une vieille chanson, mais peu importe. Elle est toujours malheureusement d'actualité, et encore de plus en plus. Vous savez que c'est quelqu'un qui s'est fait tuer à cause d'un bouquin. C'est une chanson, vous vous rappelez, donc peut-être. Ça s'appelle Les Versets Sataniques. Je l'avoue, chez nous l'amour, c'est la nuit et c'est le jour. On a des lits en profond, des lits de 3 mètres de long, des coussins à l'oriental et des tapis de mosquée où l'on cueille les fleurs des bains. En effeuillant des baisers, on se tourne vers l'Orient et l'on commence ardemment à gravir la grande échelle qui conduit au 7e ciel. Alors, on boit à l'amour un vin vieux et bordoré, que la joie fasse des tours dans nos deux cœurs affolés. Je gagne le ciel d'un baiser sur la pierre noire et sacrée. Je rends grâce du fond du cœur au mystérieux créateur qui a fait l'univers vivant avec la seule idée fixe que tout fonctionne en suivant un scénario classé X. Amis, plein de religion, toi qui brûles de conviction, sans doute ma petite chanson te fera sortir de tes gondes. Mais la seule preuve que Satan trouve encore chez les humains, c'est qu'un givré du turban peut tuer l'auteur d'un bouquin. Sur la terre, il y a sept trottoirs pour en changer sans histoire. Si ton tabou c'est la Mecque, moi, c'est ma bibliothèque. Tu es sûr? Ouais. D'avoir raison, mais hélas, t'es pas le seul. Tu aimes le thé, moi, le bourbon, y'a pas de quoi se foutre sur la gueule. Et si tu ris de mes torts,
je vais pas t'embrouiller. Condamné à mort, enivre-toi si tu veux. D'imam, de pape et de Dieu, défonce-toi à l'éternel. Mais lâche un peu les bretelles de ceux qui préfèrent trinquer avec leurs voisins paliers. D'ailleurs, moi, personnellement, j'ai pas grand-chose contre Dieu. Ce sont seulement ses agents qui me sortent par les yeux. On s'invente des messieurs plus pour faire des affaires Dreyfus. Les religions de tout temps ont versé des fleurs de sang, les credos et les je t'aime. De Rome à Jérusalem, un beau jour ont tous fini par une Saint-Barthélemy. Si, oh si, il y avait un Dieu bon, doué de pouvoir véritable, il aurait viré ses cons. C'est donc nous les vrais coupables, si divinité il y a. C'est la voiture, c'est le vent, c'est la terre, c'est moi, c'est toi, pas de quoi scraper le turban, comme le ruisseau dans les bois. Descendons au fil des jours, en écartant nos deux bras, quand surgit une île d'amour, comme le ruisseau dans les bois. Descendons le fil des jours, en écartant nos deux bras, quand surgit une île d'amour. Là, le problème, c'est qu'il n'y a pas assez de femmes. Il nous faudrait des prénoms de femmes, j'ai une chanson, mais il nous faudrait plein de prénoms de femmes. Il faut des femmes. Il faut des vieilles. Non, n'importe, on s'en fiche. Des hommes, n'importe. Non, non, des femmes, des femmes. Des femmes. Il ne faut que des femmes. Comment ça marche pas? Je voudrais des prénoms de femmes, est-ce que c'est faisable? Si c'est pas faisable, je fais pas la chanson. Hein, c'est pas grave. J'ai des prénoms de femmes, il t'en faut combien? Il m'en faut 8. 8. Alors attends, t'as un stylo là en fait, là, parce que... Alors, ça va me permettre de me reposer, de boire un coup en même temps. Vas-y, bois un coup. Alors, il y a déjà deux dames là, une qui vapote. Voilà. Et une, voilà. Et une qui va pas. Elle peut mettre Lily et Louisa. Alors, je commence par Lily. Lily, je sais pas, hein, et Louisa. Et Louisa. Brigitte. Louisa. Après. Ensuite, Brigitte. Et Françoise. Brigitte. Il t'en faut encore 4. Eh oui. Françoise. Il me faut 4 prénoms encore, de femmes. De femmes, pas de... Il me faut 4 prénoms de femmes. Est-ce que je pourrais avoir 4 prénoms de femmes? Ne vous inquiétez pas si vous entendez là-bas. Bon. Alors il me faut encore 4 prénoms. J'ai Lily, Louisa, Brigitte, Françoise. Il m'en faut 4 encore. Allez. N'ayez pas peur. C'est une légende là-bas. Hein? Daniel. Attendez, je dors. Attendez, Daniel. Daniel, ensuite. Emmanuel, c'est... Où c'est Emmanuel? Je veux voir. Ah non, je veux les voir présents. C'est pas la peine, hein. Je veux des prénoms présents. Allez, madame, comment? Priscilla. Lily, Louisa, Brigitte, Françoise, Daniel. Priscilla. Ah, oh, ça t'a la part, ça. Priscilla, dans mon texte, ça va être dur. Mais c'est pas grave, je vais me débrouiller. Après, qu'est-ce qu'il y a? Allez, mesdames. Madame, allez. Mais pourquoi vous voulez pas mettre dans ma chanson? Qu'est-ce qu'il y a? C'est la presse, quand même. Oh. Vous serez éternellement sur Internet, après, c'est bien. Allez. À la postérité. Allez, madame. Comment c'est votre prénom? Elle ne veut pas me dire. Alors, j'ai Lily, Louisa, Brigitte, Françoise, Daniel, Priscilla, maman de deux. Les dames là-bas, vous avez dit un prénom? C'est pour une chanson. C'est pour me permettre de faire une chanson. Il me manque 2 prénoms de filles. Comment? Lise? Ah, Iris! Ah, ok, c'est la première fois que je vois ça. Iris. Iris, et puis Marianne. Et voilà! Marianne. Je termine par un prénom patriotique. Alors, mesdames, écoutez bien, c'est pour vous que je fais cette chanson qui s'appelle « Les vacances d'un adolescent ». C'est moi. Quand j'étais adolescent à 15 ans,
Voilà ce que je chantais à mon papa. Attention les yeux. Les oreilles. Et les oreilles. Bon. Tu n'as pas donné ton prénom, toi. Ah, bah, si. Ah, si. Oui, si. Ah, ça s'est cassé. Vous voyez, le truc s'est cassé la gueule. Il a eu peur. Alors. Ah là là. Bon. Alors, c'est bien les vacances d'un adolescent à Bernay. Hein. On est bien d'accord. Attention les yeux, c'est parti. Il y a des prénoms difficiles. Hein. Au seuil de l'adolescence, je n'aimais pas les vacances. C'est idiot, disait mon père, tu n'as jamais vu la mer. Rien à faire, je voulais rester tout l'été dans la cité. Car je voulais voir d'abord les petits poils de Lydie. Impossible évidemment d'expliquer à mes parents que je voulais voir d'abord les petits poils de Louisa. Car ce genre de plaisanterie vous emmène en psychiatrie. Entre les mains des surdoués qui ne savent pas ce que c'est bandé. Tu verras, disait maman, à Bernay y a des jolies filles. C'est plus facile pour draguer, vous les jeunes vous êtes gâtés. N'étant pas un fils ingrat, j'étais sensible à tout ça. Mais je voulais voir d'abord les petits poils de Brigitte. Que rien ne vaut, disait mon père, un coucher de soleil en mer. Je pensais, je suis pas d'accord, il y a les poils de Françoise. Mais un rêve d'adolescent ne concerne les parents que lorsqu'il fait de son mieux pour devenir aussi con que. À quoi servent les voyages si t'as pas dans tes bagages la promesse d'un baiser ou d'un corps à contempler. Aveuglé par la passion, j'aurais pu sans condition échanger l'île au trésor contre un poil de Daniel. Ah nom de Dieu, si mes parents m'avaient dit « va mon enfant ». Va-t-on découvrir d'abord les petits poils de Priscilla. Je les aurais vénérés, mais ils n'ont pas observé que c'est en me gardant près d'eux qu'ils me perdaient un peu. Mais qu'est-ce que tu veux faire plus tard, me dit un jour un connard. Mande-moi plutôt ce que je veux faire aujourd'hui, tête de nœud. Pour pas perdre la raison dans la connerie estivale, je me raccrochais très fort au petit poil d'Iris. Spécialiste qui traitait des problèmes de puberté, daignez-vous pencher d'abord sur les poils de Marianne, car voilà l'explication de la guerre des générations. Tout entière est contenue entre quatre poils de cul. Merci, mesdames. Merci beaucoup. Bon. Ah là là. Ça fait un moment où j'ai commencé, non ? Je sais pas, vous avez fait. Je ne sais pas.